Welcome back to our central special lecture in the afternoon. First of all, I would like to introduce our second special lecturer. She is Assistant Professor Dr. Savita Kumari. As for her professional experience, she is currently a professor in Department of History of Art at National Museum Institute of History of Art Conservation and Museology, New Delhi. She has been engaged in research and teaching for 6 years, and also she assisted in national and international exhibitions, as well as worked for the department projects of intangible cultural heritage for UNESCO. She wrote many books as well. For example, Tomb of Delhi, Sultanate period, and also she co-authored a book with Professor Dr. Anupa Pandit titled Heritage of Hyder Ali and Tipu Sultan, Art and Architecture. She has been awarded prestigious national and international fellowships for her research work from Indian Council of Historical Research, Charles Wallace India Trust Grant, UK Travel Award, Nehru Trust for Indian Collections at the Victoria and Albert Museum นะคะสำหรับวิทยากรในรอบบ่ายนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สวิตากุมารีนะคะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะของสถาบันประวัติศาสตร์ศิลปะการอนุรักษ์และพิพิธภัณฑ์วิทยาของ National Museum นะคะผลงานการทำงานของท่านเนี่ยท่านได้สอนด้านประวัติศาสตร์ศิลป์ด้านโบราณคดีมาเป็นเวลา6 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีหนังสือที่น่าสนใจมากมายที่ท่านได้เขียนออกมานะคะอาทิเช่น Tombs of Delhi นะคะแล้วก็หนังสือเรื่อง Heritage of Hyder Ali and Tipu Sultan Art and Architecture ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เขียนร่วมกันกับศาสตราจารย์ดร.อนุภาปันดีที่เป็นวิทยากรของพวกเราเมื่อช่วงเช้านะคะนอกจากนี้ท่านยังได้ร่วมงานกับองค์กรระหว่างประเทศอย่างเช่นองค์กรของยูเนสโกนะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้ท่านจะมาบรรยายให้เราฟังนะคะในเรื่องของ Introduction to Hindu Architecture in India หรือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมฮินดูในประเทศอินเดียนะคะขอเชิญค่ะ Good afternoon. I'm grateful to Shilpakon University to give me an opportunity to come and address the beautiful people of Thailand. Thank you very much for inviting me. And my lecture is on Hindu temple architecture. The history of temple architecture is of almost 2000 years. So to summarize the entire gamut of temple architecture in 2 hours would be a difficult task. But I have taken as a survey to show you certain case studies to understand the concept of temple and what it means for life of a Hindu. Thank you. ครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องHindu Temple Architecture นะครับแต่เป็น Introduction เฉยๆเพราะว่ามันซับซ้อนมากนะครับแล้วก็ยากนะฮะยากกว่าเมื่อเช้าเพราะเมื่อเช้าเนี่ยพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธซึ่งเราเข้าใจกันดีนะครับแต่วันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ฮินดูล้วนๆนะฮะแล้วก็มีองค์ประกอบสถาปัตยกรรมนะครับให้อาจารย์จะพูดอย่างสั้นๆนะครับเลือกเอาตัวอย่างโบราณสถานบางอย่างเนี่ยมานำเสนอครับ To begin with the concept, what a temple means. For a Hindu, the temple represents the entire universe. And it is for this reason we see on the walls of the temples depicted the sculptures of gods and goddesses, human world, astral world, nags, naginis, and mythical beings, as well as day-to-day life of the people. นะครับคือคอนเซ็ปต์ของเทวาลัยในศาสนาฮินดูเนี่ยคือจักรวาลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสวรรค์นะฮะโลกมนุษย์โลกบาดาลนะครับนาคนาคินีนะฮะกินโนนกินีทั้งหมดเนี่ยจะถูกสลักรอบเทวาลัยนะครับเพราะว่าทั้งหมดคือจักรวาลThe creation of the temple building is also related to the creation of universe in Indic philosophy. It was believed that originally there was complete darkness. There was nothing in this universe, and the darkness got pregnant with a golden egg.
And due to some cosmic activity, the egg was divided into two parts. The upper part became heaven and the lower part the earth. And in between was the Antariksha, where you have sun, moon and other planets. And to separate earth and heaven, Indra, Lord Indra stood as a cosmic pillar in the center. So in the temple where we have the image of main deity is called Brahmasthana, and it is there Lord Indra actually stood as the cosmic pillar. โอเคนะครับก็จริงๆเทวาลัยในศาสนาฮินดูเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการสร้างโลกด้วยตามแบบฮินดูนะครับคัมภีร์บอกว่าครั้งหนึ่งนั้นมีแต่ความมืดและความว่างเปล่านะฮะถัดมาเกิดไข่ทองคำลอยอยู่บนทะเลความมืดมิดนั้นนะฮะต่อมาไข่ทองคำแตกออกนะฮะด้านบนไข่เป็นท้องฟ้าด้านล่างเป็นแผ่นดินนะฮะพระอินทร์นะฮะใช้บางคำพีบอกใช้วัชระบางคำพีบอกว่ายืนด้วยตัวเองนะฮะค้ำฟ้าค้ำตะวันไว้นะฮะทำให้โลกกับจักรวาลเนี่ยทำให้โลกสวรรค์กับโลกเนี่ยขาดออกจากกันนะครับใช้วัชระค้ำไว้อันนั้นคือศูนย์กลางจักรวาลนะฮะแล้วพระที่ประจันอะไรต่อหลังก็เกิดขึ้นมาทีหลังวนรอบศูนย์กลางจักรวาลนั้นนะฮะดังนั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวตรงที่พระอินทร์ยืนหรือว่าวัชระพระอินทร์อยู่นั้นจะเรียกว่าพรหมสถานนะฮะเป็นที่ตั้งของคันธคฤหัสถ์นะฮะ We have temples, thousands of temples all over the country. And why they made so many temples? And it is related to the ultimate goal of life of a Hindu. It is to attain salvation, moksha. And to the learned people, the wise men, they attain salvation through knowledge. But what about ordinary people? How could they attain salvation? And then they can do it through pilgrimage. And it is and the center of a pilgrimage is the temple. So it is for this reason we find number of temples all over the country. ครับก็คืออาจารย์บอกว่าการที่คนจะบรรลุโมกษะในแบบฮินดูเนี่ยนะฮะมันมีอยู่2ทางถ้าเกิดว่าคนธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปไหว้พระหรอกโทษนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีการศึกษาหรือมีความนึกออกไหมฮะหรือเป็นพราหมณ์เป็นอะไรเงี้ยคุณอ่านคัมภีร์ตรงไหนก็ได้คุณก็บรรลุโมกษะแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นคนธรรมดานะฮะซึ่ง wisdom หรือปัญญาเนี่ยไม่ถึงนะฮะก็อาศัยการบูชาการเดินทางแสวงบุญนั่นแหละจะเป็นการบรรลุโมกษะเองด้วยเหตุนี้เทวาลัยจึงมีมากมายในอินเดียนะฮะ The architect who constructs a temple building is not free to execute his own will. He is bound to follow rules which are prescribed in Silpa text called canons. And it is for this reason we have found a number of texts all over the country which deals with the principle of architecture. It's a sacred process, so architect cannot do anything which is not mentioned in the text. So I have included some of the texts for your information, which are like Mandana's Vastu Shastra, Aparajita Pricha, Samrangan Sutradhar, and Vishwakarma Prakash. These texts tells the architect, these are the guide for the architect in the method of construction of a temple. โอเคอันนี้นะฮะเป็นอาจารย์พูดถึงคัมภีร์ศิลปศาสตร์ศิลปศาสตร์คือคัมภีร์ที่กำหนดว่าช่างสถาปัตยกรรมสถาปนิกหรือว่าวิศวกรเลยก็ตามเนี่ยเวลาจะสร้างเทวาลัยต้องสร้างยังไงนะฮะยิ่งตอนหลังๆเนี่ยกลายเป็นว่าซีเรียสมากนะห้ามผิดกฎถ้าผิดกฎแล้วเป็นบาปหรือว่าทำให้เทวาลัยนั้นอัปมงคลนะฮะเพราะฉะนั้นคัมภีร์พวกนี้เนี่ยช่างจะต้องศึกษานะฮะซึ่งคัมภีร์ต่างๆที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้มาเนี่ยนะฮะในอินเดียจะมีคัมภีร์สัมพันธ์อยู่4ได้มีเยอะกว่านั้นเยอะนะฮะนะครับเป็นมาขอวัสตุศาสตร์ของมันธนะเห็นไหมฮะอันหนึ่งนะฮะแล้วก็อัปราชิตาปริจฉานะฮะสมรางคณะสุตทานแล้วก็วิศวกรรมมาประกาศอันนี้คือคัมภีร์4เล่มนะฮะตอนที่ผมอยู่อินเดียที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องพูดภาษาอินเดียเหมือนกันนะฮะเป็นวิศวกรรมมาประกาศเชื่ออย่างเงี้ยสมรางคณะสุตทานอย่างเงี้ยนะครับ Before coming to the actual temple buildings, I would like to introduce you to the concept of Vastu Purush Mandal. It is believed that the temple stands on the body of a cosmic man called Vastu Purush, and he is represented in his symbolic form within a square in supine position, and this square is then further subdivided, and each square is occupied by a deity, a god.
the central square is called Brahmasthana. This is the central square. It is called Brahmasthana, which is the navel of the Vastu Purush. And here we have the sculpture of the main deity, and the cardinal direction we have, and the corners of this diagram is occupied by Dikpal, the guardian deities like Indra, Varuna, Agni, etc. โอเคนะครับอันนี้เป็นไดอะแกรมนะครับสำหรับการเป็นคอนเซ็ปต์ของเทวไลยนะฮะเขาเรียกว่าวัสตุปุรุษมณฑลนะฮะวัสตุแปลว่าแผ่นดินนะฮะปุรุษผู้เป็นอะไรอ่ะเป็น soul of land นะเป็นวิญญาณในแผ่นดินเนี่ยนะฮะเป็นมณฑลของผู้สร้างนะครับจักรวาลนะฮะอันนี้มณฑลเนี่ยก็คือการแบ่งเป็นกริดนะฮะแล้วก็วัสตุปุรุษผู้เป็นเจ้าแห่งจักรวาลผู้เป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยก็จะเนี่ยฮะนอนอยู่นะฮะประหนึ่งว่าเทวไลยนั้นตั้งอยู่บนร่างกายของปุรุษใช่ไหมฮะตรงสะดือซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัสตุปุรุษเนี่ยนะฮะเป็นจุดที่เทพเจ้าตั้งอยู่ในคันธพฤหัสตรงนี้ว่าพรหมสถานนะเดี๋ยวผมจะขอนอกเรื่องนิดนึงเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคอนเซ็ปต์เรื่องพระวิษณุที่มีพระพรหมอคุณในพระนาทีนะฮะคอนเซ็ปต์เดียวกันนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอ้กริดต่างๆเนี่ยตอนหลังวัสตุปุรุษเนี่ยโดนเฉือนนะฮะโดนทำบูชายันนะฮะเพราะว่าคัมภีร์ฮินดูเชื่อว่าการทำบูชายันเนี่ยถ้าเสียสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าทรงพรีกายของพระองค์เองลงบูชายันเพื่อให้เกิดจากสิ่งต่างๆในจักรวาลขึ้นมานั้นพระพรหมเกิดขึ้นมาจากพระนาภีนะฮะเทพเจ้าต่างๆที่เป็นทิศปาละหรือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทิศเนี่ยนะผู้รักษาทิศเนี่ยก็กำเนิดขึ้นมาจากการบูชายันอันนี้นะเพราะฉะนั้นทางตะวันออกเกิดพระอินทร์ทางใต้เกิดพระยมทางตะวันตกเกิดพระวรุณทางเหนือเกิดท้าวกุเวนพวกนี้กลายมาเป็นเทพประจำทิศทั้งหมด So from where we derive the terminology for to discuss the different parts of the temple, it is again from body of the cosmic men, the Vastu Purush. The foot of the base of the temple is considered as the foot. The walls, jangha, again is part of the body, and spire, the superstructure or the shikhara is the mastak of this cosmic men. So it is the body of the temple is compared to the body of the superhuman being, Vastu Purush. ครับอันนี้เรากำลังพูดถึงคอนเซ็ปต์ของวัสตุปุรุษต่อนะฮะ The Cosmic Men นะฮะพระเป็นเจ้าเป็นจักรวาลนะฮะคือเขาบอกว่าเทวไลยเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือร่างกายของปุรุษนั่นเองนะฮะนอกจากปุรุษเนี่ยจะนอนอยู่เป็นตรงผังพื้นของเทวไลยแล้วยังมีองค์ประกอบของทั้งเทวไลยเนี่ยก็คือองค์ประกอบร่างกายของปุรุษด้วยนะฮะอย่างเช่นตรงพื้นเนี่ยตรงฐานของเทวไลยเนี่ยเรียกว่าปาทะก็คือเท้านะครับตรงเรือนธาตุเรียกว่าชังคาคือหน้าแข้งพระชงนะฮะแล้วตรงสิกขละเนี่ยเรียกว่ามัสตกะแปลว่าหัวนะฮะก็คือหัวของพระเป็นเจ้านั่นเอง As I mentioned about the Shilp Shastras tells about a number of styles of the temple building, but there are three main styles which are divided on the basis of the form of the superstructure of the temple. And these three styles are Nagar, the North Indian temples, Dravira, the South Indian temples, and Vesara or Besara, the temples of the middle region, particularly the Karnataka region of India, where we find a mixture of these two styles. So in the present lecture, I will concentrate on two forms, Nagar and Dravir. Now Nagar has got a shikhara which has got curvy linear profile, whereas the Dravir is South Indian temples have pyramidal profile of the superstructure. So the manner in which a superstructure appears determines the name of a particular temple, the style of a particular temple. ครับอันนี้เรากำลังเริ่มจะเข้าสู่รูปทรงต่างๆของเทวไลยนะฮะอาจารย์บอกว่าในอินเดียเนี่ยมันสามารถในคัมภีร์เลยบอกว่ามีอยู่3ทรงนะฮะคืออินเดียเหนือนาคาระนะฮะอินเดียใต้ทราวิทะนะฮะแล้วก็จุดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือตรงรัตนาตกะเนี่ยจะเรียกว่าแบบเวสระหรือเพสระนะฮะ3ทรงนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูไปทีละอันนะครับทางอินเดียเหนือเนี่ยจะมีสิกขระ
ที่มีขอบเส้นเป็นลูกโค้งนะ curvilinear นะภาษาอังกฤษแปลว่าเส้นโค้งนะฮะส่วนทางใต้เนี่ยจะมีเส้นรอบนอกเป็นขั้นบันไดเป็น pyramidal roof นะครับแต่ว่าทางวิวสาระเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้พรีเซนต์กันวันนี้นะฮะเพราะเวลาไม่มี The North Indian temple architecture. The earliest evidence of a temple building we find from 5th century of Common Era, which is the Gupta period, and it is the same period when Ajanta caves were made. So that period also saw the early surviving examples of temple buildings. But we know that temple existed prior to this period, and this is evident from relief sculptures which we found in the stupas of Sanchi, Bharut, and other places. So in those sculptures we found images of temples, and it suggests that temple existed prior to Gupta period, that is as early as 1st century BC. นะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยตัวอย่างเก่าสุดที่เทวาลัยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยคือสมัยกุปตะอย่างที่หลังตะกี้นี่ครับเป็นเทวาลัยสานจีหมายเลข17นะครับแต่ปรากฏว่าเทวาลัยก่อนหน้ากุปตะมีไหมมีแต่ว่าอยู่ในภาพสลักปัจจุบันนี้พังหมดแล้วนะครับไม่หลงเหลือแต่เราต้องศึกษาในภาพสลักนะครับภาพสลักพวกนี้เราเห็นจากสถูปต่างๆเช่นพาราหุสานจีอมรวดีนะฮะSo to begin with the salient feature of a temple building, I would like to introduce Sanchi temple number 17. And Sanchi temple number 17 has got two basic components of a temple, which is the essential part. And one is the Garbhagriha, the Sanctum Sanctorum, and a pillared porch called Mandap. And here you can see is the Garbhagriha. It is preceded by a Mandap. This is a very plain temple. There is no figural representation on its wall, and also it is having no roof. It has got a flat roof. There is no superstructure on it. So this temple is the simplest temple from early period. And here I would like you to introduce the concept of Garbhagriha. The Sanctum Sanctorum is compared with the womb of a mother. It is for this reason this chamber is very dark, and it is believed that all act of creation takes place in this Garbhagriha. And the energy which is created here then emanates to the walls of the temples, and then it is represented in the form of sculptures. And it is from those sculptures that the blessings of the temple is spread in all four directions in the immediate surrounding. นะครับก็ที่อาจารย์พูดว่าถ้ำที่เทวาลัยสันคีหมายเลข17เนี่ยเป็นทรงที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะเรายังเห็นว่ามีองค์ประกอบของเทวาลัยอยู่2ส่วนนะฮะคือคันธคฤหะนะครับแล้วก็มณฑปนะฮะคันธคฤหะเนี่ยทำเป็นห้องมืดเห็นไหมฮะห้องมืดไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็จริงๆเทวาลัยหลังเนี่ยพัฒนาการเนี่ยยังไม่ก้าวหน้ามากนะฮะหลังคายังไม่มีเครื่องยอดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราจะเห็นว่าพัฒนาการจะมีไปเรื่อยๆนะตอนหลังๆก็จะมีสิกขละเกิดขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือมณฑปนี่ยังออกมาสั้นๆแล้วก็มีแค่4เสานะฮะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคันปคฤหะว่ามีคอนเซปต์ยังไงคันพระคือท้องใช่ไหมฮะท้องเพราะฉะนั้นนี่คือจุดกำเนิดจักรวาลนะฮะจักรวาลทั้งหมดถูกสร้างขึ้นในคันปคฤหะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องจำลองความมืดเหมือนกับที่ผมพูดไปตะกี้นี้ว่าทุกอย่างนั้นเกิดมาจากความมืดนะฮะเพราะฉะนั้นคันปคฤหะจึงห้ามมีหน้าต่างนะฮะไม่มีหน้าต่างที่คันปคฤหะหลังจากนั้นจักรวาลเกิดขึ้นแล้วนะฮะพระเป็นเจ้าผู้ที่ไม่มีรูปนั้นกระจายออก4ทิศไปที่ซุ้มทั้ง4กลายเป็นประติมากรรมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพปรากฏของประติมากรรมพระเป็นเจ้าที่ออกมาจากฟอร์มของความไม่มีรูป formlessness นะฮะ Here we can see that this temple stands on a low plinth, but later on, from the Gupta period, we have another temple called Dasavatara temple or Vishnu temple, and this temple now stands on a high plinth. So there is development now, and gradually we'll see the height of the plinth will increase to a higher level, and this plinth is called Jagati. And this temple, this is the plan of the temple. Originally, the main temple was in the center, and then there was 4 more temples in the corners. So it was group of 5 temples, and this kind of plan is called Panchayatan.
And it's a very important form of temple, and here is the beginning. The earliest evidence is from this period. นะครับอันนี้คือเทวาลัยหลังที่2นะครับในศิลปกุปตะคือทศวตารนะฮะที่เทวคฤหะนะฮะเทวาลัยหลังนี้เนี่ยเริ่มมีพัฒนาการของเครื่องยอดบ้างแล้วนะฮะแต่ยังมีแค่คันคฤหะอันเดียวอยู่นะอาจารย์บอกว่าที่น่าสนใจคือหลังเนี้ยหลังเล็กนิดเดียวเห็นไหมฮะแต่ตั้งอยู่บนฐานสูงขนาดใหญ่นะฮะฐานสูงนี้เรียกว่าชักคตีนะฮะฐานสูงนี้เรียกว่าชักคตีสำหรับการเดินไปทักษิณนะฮะและนอกจากนี้เทวาลัยหลังนี้ยังมีอาคารเล็กๆรอบๆเห็นไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าครบแล้วจะมี5หลังนะฮะแผนผังแบบ5หลังนี้เรียกว่าแผนผังแบบปัญจายตนะนะฮะปัญจสนธิกับอายตนะอายตนะแปลว่าที่อยู่ปัญจแปลว่า5 One of the most sacred part of a temple is the door frame, the door through which we enter to the sacred complex. It marks the transition from mundane world to the spiritual world. So the doors are always highly elaborate in a temple building. It's beautifully decorated, and in the center of the lintel of the door frame, we have an image, and this place is called Lalat Bim, the center of the forehead. So the image which is placed on Lalat Bim, it is this image which tells us to whom this temple is dedicated to. Here we have image of Vishnu, so this temple belongs to Vishnu. And also, you can see here, I'm sorry it's a back slide, but here are the image of river goddesses. There are two most important rivers of India. These are Ganga and Yamuna. So here we have images of Ganga and Yamuna. Ganga stands on a crocodile, her Vahan is a crocodile, and Yamuna stands on a tortoise. So why these rivers are present? These rivers are present so that devotee, before entering to the Garbhagriha, is symbolically purified by water of the sacred rivers. ครับสำหรับเรื่องประตูนะครับประตูเนี่ยได้รับการตกแต่งอย่างละเอียดละออเลยพูดง่ายๆเพราะว่าตรงนี้เป็นจุด transition คือเปลี่ยนแปลงจากโลกแห่งความเป็นจริงไปสู่โลกแห่งความเป็นเจ้านะฮะเพราะฉะนั้นก็ตกแต่งแล้วเต็มไปด้วยสัญลักษณ์มงคลนะครับอาจารย์บอกว่าสัญลักษณ์มงคล3 อันเนี่ย3 อย่างเนี่ยนะฮะอันแรกตรงนี้คือภาพของปรากฏของเทพเจ้าที่ปรากฏอุทิศในคันคฤหะเองอันนี้อุทิศให้กับพระวิษณุเห็นไหมฮะนะฮะมันเห็นเป็นพระวิษณุนั่งอยู่บนนาคราชนันตนาคราชนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยครับตะกี้อาจารย์บอกศัพท์คำหนึ่งนะฮะคือพระวิษณุเนี่ยปรากฏอยู่บนทับหลังอย่างนี้เนี่ยนะฮะเรียกในสันสกฤตว่าละลาตพิมพะละลาตพิมพะนะฮะละลาตพิมพะนะฮะแล้วตรงนี้นะฮะข้างๆเนี่ยยังมีรูปของคงคากับยมุนาอีกนะครับคงคาขี่อยู่บนมังกรยมุนาขี่บนเต่านะฮะมันเป็นปฏิมาณวิทยาว่าเมื่อเดินผ่านประตูแล้วคนนั้นก็ประหนึ่งว่าได้อาบแม่น้ำทั้งคงคาและยมุนาแล้วก็ purify ก็คือมีความบริสุทธิ์แล้วนะฮะ Sachi Temple 17, the previous temple which we saw, we have not found any sculpture on the walls. But here in this temple, as you can see, the main temple, it has got projections in the middle of the 3 walls. And these projections are to hold these sculptures. So for the first time we are seeing sculptures on the walls of the temples. And this is one of the sculptures. It's Vishnu Anantashai. I would like to mention that we have thousands of gods and goddesses in Hindu pantheon. But there are 3 gods who are very important. And these are Vishnu, he is the preserver. Brahma, he is the creator. And Shiva, he is the destroyer. And these 3 gods together maintains balance of this cosmos. And apart from them, there is one goddess who is very, very powerful, and that goddess is called Durga. So this temple is dedicated to Vishnu, and we have 3 beautiful sculptures from this temple. And this sculpture is of Vishnu. He is reclining on the cosmic serpent Ananta. And this episode is very important because here is creation of the creator himself. Brahma, the god who created the entire world, emerges from the navel of Vishnu. So here creation of Brahma took place, and since it was a great episode, all other gods and are coming to witness the event. นะครับอันนี้เป็นซุ้มจัดนำนะครับ
ซึ่งฮัลโหลอันนี้เป็นซุ้มจารนำนะครับ ซึ่งอยู่ที่เทวาลัยเทวคฤหะนะครับคราวนี้ที่อยากจะให้สังเกตคือที่อาจารย์บอกว่าเดิมเนี่ยเทวาลัยไม่มีซุ้มจารนำนะเทวาลัยเก่ามากๆแต่หลังเนี่ยเริ่มมีแล้วนะฮะแล้วก็เป็นภาพของวิษณุอนันตสายินนะฮะพระวิษณุนอนอยู่บนอนันตนาคราชนะครับซึ่งอนันตนาคราชเนี่ยอนันตะเนี่ยแปลว่าไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นนี่คือเขาเรียกว่าเป็นคอสมิกไทม์ก็คือเป็นเวลาแห่งจักรวาลนะฮะพระวิษณุทรงนอนอยู่บนเวลาแห่งจักรวาลเองนะฮะทรงเป็นจักรวาลทรงเป็นเวลาเองพูดง่ายๆคือทรงไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดนะฮะแล้วพระองค์นั้นยังแสดงตนว่าเป็นผู้สร้างแห่งผู้สร้างคือเป็นผู้สร้างพระพรหมเพราะพระพรหมทรงเป็นผู้สร้างแต่พระวิษณุนั้นทรงเป็นผู้สร้างแห่งผู้สร้างเห็นไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อเทวาลัยหลังนี้คุณได้กลับไวสนพิกายเพราะฉะนั้นก็เน้นให้พระวิษณุนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะรอบๆนี้คุณก็จะเห็นว่ามีพระศิวะแล้วก็เทพเจ้าอื่นๆเนี่ยมาวิทเนสก็คือมาชมมาอะไรอ่ะมาวิทเนสเหตุการณ์นะฮะเนี่ยนะมีพระศิวะเห็นไหมฮะอยู่นะฮะพระอินทร์นะฮะจันทะอะไรเงี้ยนะฮะมาที่การสร้างโลกนะครับCircumambulation, the pradakshina is a very important aspect of temple ritual. One has to move and move from left in a clockwise direction to complete the circumambulation. So the devotee would first come across the sculpture on the northern side. But in this temple, we have the first sculpture of the creation on the southern side. And we should start circumambulation from the southern side. It's indicated by the figure of Ganesh. Ganesh is the first deity who should be worshipped. So it's a very unique temple because here circumambulation is starting not from clockwise but from anti-clockwise direction. And this is probably for some because of some ritual which we are not yet aware of. ครับสำหรับเทวาลัยหลังนี้เนี่ยเนื่องจากพระเป็นเจ้านั้นทรงสร้างโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเริ่มต้นการเดินประทักษิณจากจุดนี้มาก่อนนะฮะแต่ที่นักวิชาการชาวอินเดียเขาสังเกตเนี่ยเขาสังเกตว่าจุดที่เริ่มต้นเนี่ยควรจะเป็นพระคเนศเห็นพระคเนศไหมฮะนะฮะแล้วพระคเนศเนี่ยการอยู่ตรงเนี้ยนะฮะการอยู่ตรงจุดที่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าอะไรอ่ะบอกว่าเทวาลัยหลังนี้เนี่ยพอคำนวณดีๆฮะผมไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับเพราะว่ามันจะต้องเขียนแผนที่แผนผังถ้าไม่เขียนแล้วอาจจะอธิบายไม่ออกแต่ว่าพอคำนวณแล้วเนี่ยเทวาลัยหลังนี้จะต้องเบี่ยงซ้ายถึงจะครบถึงจะสมบูรณ์นะฮะเพราะว่าคล้ายๆบอกว่าผมเริ่มสมมติว่าผมเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยผมไหว้พระคเนศก่อนผมไหว้พระวิษณุอนันตสายินเห็นไหมผมเบี่ยงซ้ายเอาซ้ายเข้านะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็สงสัยว่ามันเกิดริชวลอะไรแปลกประหลาดขึ้นที่จะต้องเวียนซ้ายสำหรับเทวาลัยหลังนี้อาจจะเป็นพระวิษณุในรูปของการทำลายนะฮะหรือพระวิษณุในรูปของการประทานโมกษะการหลุดพ้นทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุดพ้นทันทีจะต้องแบบว่าต้องทำอะไรที่มันแอนตี้ความปกติสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมฮะก็จะต้องแบบว่ามีอะไรประหลาดๆที่เวียนซ้ายแล้วจะได้รับโมกษะอย่างเงี้ยThe next sculpture on the wall of this temple is of Nar Narayan. Nar is the human form. He is Arjun, one of the 5 brothers of Pandavas, the heroes of Mahabharata. And Narayan is a form of Vishnu. So Nar and Narayan are performing penance in hermitage of Badrinath. And when they were performing penance, Indra got frightened. He thought if they would perform penance, maybe they will become the king of heaven. So he sent his apsaras to seduce Nar and Narayan so that they cannot complete their meditation. But what happens, these apsaras came and Narayan, Vishnu, he takes a stick and draw a figure of a lady on his thigh.
And that lady is Urvashi, and she was so beautiful that all Apsaras of Indra got ashamed of their form and they ran away. So Apsaras could not disturb penance of Narayan, and later on Narayan gifted Urvashi to Indra himself, and Indra realized his form. So what is important to notice here is that who is the first artist in Indian tradition? The first artist is Vishnu himself, the Lord himself. So making art is a sacred process in India, and the artist is supposed to before it's an act of meditation. Art making is an act of meditation. He has to not only master the art of making a painting, but also he should know all the Silpa text. He should be having knowledge of music, dance. He should have friends among best of the people in the society. He should be in good health, and he should be well respected by everyone. So to become an artist was not an easy task. One has to know all branches of learning, because Narayan himself was the first artist. โอเคนะครับ many qualities to become an artist นะ โอเคนะครับอาจารย์บอกว่าภาพนี้นะฮะเป็นภาพของอรชุนกำลังบำเพ็ญตบะนะครับต่อหน้าของพระวิษณุในรูปของพาภรินาถนะฮะหรือรูปของพระนารายณ์นะฮะนารายณ์นะฮะในขณะที่กำลังบำเพ็ญตบะอยู่นั้นเนี่ยพระอินทร์นะฮะกลัวว่าเดี๋ยวพระอรชุนเนี่ยจะบรรลุถึงจุดที่จะเป็นพระอินทร์ได้จะแย่งตำแหน่งพระอินทร์นะฮะจึงส่งนางอัปสรลงมายั่วยวนนะฮะนางอัปสรต่างๆตีโลตมาเลยว่าไปนะฮะมายั่วยวนท้ายสุดแล้วพระนารายณ์นะฮะพระนารายณ์ในพระวิษณุรูปพระนารายณ์เนี่ยนะฮะตกที่อุรุคือต้นขานะฮะการตันตกที่ต้นขาแล้วเกินนางอัปสรที่สวยที่สุดในจักรวาลขึ้นมานะฮะชื่อว่าอุรวสีนะฮะเพราะนางนี้เกิดจากอุรุจึงชื่อว่าอุรวชีนะฮะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วพระอาจารย์ก็เลยเปรียบเทียบบอกว่านี่คือประติมากรองค์แรกของจักรวาลนะฮะสร้างศิลปกรรมนึกออกไหมฮะสร้างสิ่งที่งดงามในจักรวาลขึ้นมาคือนางอัปสรตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นศิลปินเนี่ยการทำศิลปกรรมในอินเดียโดยในคติฮินดูเนี่ยคือเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะฮะศิลปินจะต้องอ่านคัมภีร์ศิลปศาสตร์จะต้องทำสมาธิก่อนที่จะสร้างประติมากรรมและต้องทำอื่นๆอีกมากมายซึ่งอาจารย์ตะกี้พูดเป็นกี้นี้เนี่ยฮะที่ผมแย่เลยว่าโอ้โหคุณภาพเยอะจังนะฮะตะกี้นี้นะฮะ How we distinguish from a man from the god in sculpture is that the human beings are always shown with two hands, but the gods are having more than two arms. So the Vishnu is shown with 4 arms here, and see when Nar and Narayan they are performing penance, there is harmony among all beings. So you can see lion and deer residing together in the hermitage of Badrinath. ครับอันนี้อาจารย์บอกว่านอกจากนี้จะมีเรื่องของพระวิษณุนะพระวิษณุนี่แสดง4 มือตรงนี้เห็นไหมฮะคือแล้วก็มีเรื่องของการแสดงภาพของสิงโตกับกวางการอยู่ด้วยกันเทียบเท่ากับความสันติว่าสิงโตกับกวางเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เข้าใจไหมฮะวันนี้นี่คือภาพแสดงความสันตินะฮะนี่เป็นระบบสัญลักษณ์เรื่องหนึ่งในอินเดียSo we have seen panels which showed creation and meditation ultimately leads to salvation. So it is the last sculpture on the northern wall, and this panel is called Gajendra Moksha, that is salvation of the elephant. And this elephant was in the previous life a king, and due to his bad deeds he was born as an elephant, and then he was caught by the serpent kings. So he fought with serpent king for many years, but he could not free himself from the captivation. So he composed a hymn in praise of Lord Vishnu, and then Lord Vishnu is coming on his mount Vahan Garuda, and you can see Vishnu with mace in his hand, and he is coming down on Garuda. And the elephant has already attained salvation. It is indicated by the Naga King. Naga King, he is in Anjali Mudra.
So he has, when he saw Vishnu, he left the elephant Gajendra and he got the moksha, salvation. ครับอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งของที่เทวคฤหะนะฮะอันนี้เป็นภาพสุดท้ายคือภาพการคเชนรมุกษะนะการปลดปล่อยช้างให้เป็นอิสระนะฮะคือปีกษัตริย์องค์หนึ่งเนี่ยโดนสาปให้เป็นช้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินไปในป่าในท้ายสุดแล้วโดนนาคคินนะฮะโดนนาคราชเนี่ยจับตัวไว้โดยเอาเถาวัลย์พันติดไว้กับตะลิสานะครับท้ายสุดแล้วช้างตัวนี้เลยสวดอ้อนวอนพระวิษณุอยู่1,000 ปีนะฮะพระวิษณุเสด็จลงมาแล้วปลดปล่อยช้างเป็นอิสระเทียบเท่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระจากกิเลสตัณหาได้รับโมกษะเข้าใจไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นช้างเนี่ยเทียบเท่ากับพวกเรานะฮะที่มีกิเลสตัณหานะฮะเราต้องบูชาพระวิษณุนะฮะ From Gupta temple Devghar, which was in Uttar Pradesh, now we are moving to Rajasthan, a western state, one of the of India. And this temple is called Harihara temple. Hari means Vishnu and Hara means Shiva. So the temple is dedicated to the combined aspect of Shiva and Vishnu. And this temple, like Devghar temple, the Vishnu temple, is Panchayatan. Because you can see on a high Jagati, we have 5 temples. The central temple and 4 temples in the corner. One has not survived. So this form of temple is Panchayatan. And another very important development which took place in this temple was the evolution of the superstructure, the Shikhar. นะฮะก็อันนี้เดี๋ยวเรามุ่งไปอีกสมัยหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเทวสิกขราชได้พัฒนาขึ้นมาแล้วกลายเป็นมียอดเต็มที่นะครับเทวสิกขราชที่นี่คือวัดพระหริหระที่เมืองโอเซียนนะฮะหริหระคือภาพปรากฏผสมกันระหว่างพระศิวะกับพระวิษณุนะฮะหริคือพระวิษณุหระคือพระศิวะนะฮะแล้วเทวาลัยหลังนี้เนี่ยยังมีพัฒนาการที่สืบมาจากของเก่าก็คือมีฐานชักกตีขนาดใหญ่เห็นไหมฮะแล้วรอบๆเนี่ยมีเทวาลัย4 หลังซึ่งเรียกว่าปัญจายตนะนะฮะ The Jagati here, you have seen Jagati of the Devghar temple. It is more developed from the temple. It has got a number of moldings, and each molding has got a name. For instance, this molding which translates inward, it is called Kumbh. Then this is the rounded molding. It resembles a water pot, so it is called Kalash. And then is the molding which is called Kapotpali. Kapotpali means like pigeons used to hide here in this recession. So it is called Kapotpali, and Kapotpali is always decorated with Gavaksh. This motif is very important, Gavaksh motif, and it has come from the chaityas of the Buddhist chaityas, because the gateways are like that, the Buddhist temples. And then is the Antarpat, and finally Kapotpali again. You can identify Kapotpali, a molding with Gavaksh, and finally Ratnapattika. So the molding itself, the Jagati, the platform itself is becoming more ornate now, and this platform is provided with number of niches with sculptures. ครับอันนี้เป็นภาพของฐานชักกตีซึ่งพัฒนาการมีมากขึ้นนะครับอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าตอนนี้มีรถบัวเยอะแยะเลยเกิดขึ้นมาอย่างเช่นตรงนี้โบกตั้งฉากเนี่ยแล้วเรียกว่ากุมภะนะฮะให้ลูกกลมๆนี่เรียกว่ากาลสะนะฮะให้หลังคาลาดตรงนี้เรียกว่ากระโปตรีนะฮะหรือกระโปตะนะฮะตกแต่งด้วยซุ้มกุทุซึ่งขออีกเดียวจะเรียกว่าขวักษะนะฮะขวักษะสรศรีนะฮะแล้วถัดขึ้นมาเนี่ยยังมีท้องไม้ซึ่งอินเดียเรียกว่าอันตรปัตตะนะฮะแล้วถัดขึ้นไปมีกระโปตรีอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็รัตนปฏิกานะฮะคือทุกรถบัวมีชื่อหมดนะฮะแล้วมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะฮะว่าผมก็บอกอาจารย์บอกว่าไม่ต้องพูดครบก็ได้นะนะแต่ว่ายังก็ตามนี้ถ้าเกิดคนเรียนในคลาสของนี้ผมพูดเกือบหมดเลยนะฮะในนอกจากนี้ยังมีซุ้มซึ่งมีเทพเจ้าต่างๆนะครับพวกเทพประจำทิศ So the walls, if you remember the previous temple, the Vishnu temple, the walls had only 3 sculptures. But gradually the number of projections on the walls are increasing. And here we have 1, 2, 3, 4, 5 projections. So this kind of temple is called Pancharath in plan. So there are 5 projections, and each projection has got a niche.
The central niche is the most important, and all the projections have got a typical name. Like the main projection is called Bhadra. The projections in the corner are Karna, and the projection between the two, Bhadra and Karna, are called Pratikarna or Pratibhadra. นะครับ So it's very complicated. I am just introducing it because it is the basic temple. But gradually, it's becoming more and more elaborate and complex. So this is one of the early temples. อันนี้เป็นแค่พิมพ์อะไรแบบว่าแบบเบสิกมากๆเลยนะครับเนี่ยจะมีแบบว่าภาพศัพท์สถาปัตยกรรมมากมายนะฮะอย่างเช่นพิมพ์อะไรหลังนี้มี5เกตเห็นไหมฮะ5เกตเนี่ยก็เรียกปัญจรัฐะนะฮะ5เกตนี้นะฮะแล้วเกตกลางเนี่ยเป็นเกตที่สำคัญที่สุดเรียกว่าเกตพัทระนะฮะเกตมุมเรียกว่าเกตการณะนะฮะส่วนเกตที่อยู่ระหว่างเกตประธานเกตมุมเรียกว่าเกตปฏิพัทระหรือปฏิการณะนะฮะ มีศัพท์หมดฮะนะฮะ And here is the image. This sculpture is very important because it is to this form of Shiva and Vishnu that this temple is dedicated to. And this is Harihar. Hari is the Vishnu, which is on the left side, and Hara is the Shiva, which is on the right side. And their iconography, you can see that iconographically they have been distinguished. Vishnu wears a kirit mukut. He holds a chakra and a shank, conch. Whereas the Shiva is a yogi. So he has jata mukut, matted locks. He holds a trident. And Vishnu is also a lord. So he is wearing a more ornate garment, and his garment is simpler. So Vishnu and Shiva are combined together in the form of Harihar. ครับสำหรับพระร้านนี้เราคงคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับนะฮะก็ฝั่งซ้ายเป็นพระวิษณุนะฮะทรงกิริตามกุฎนะฮะถือจักรแล้วก็ถือสังนะครับจะเห็นกันนะฮะสังนะฮะส่วนฝั่งขวาเป็นพระศิวะถือตรีศูนย์นะครับแล้วก็มีชฎามกุฎนะครับแล้วก็เสื้อผ้าสองข้างก็ต่างกันด้วยพระวิษณุนั้นทรงเป็นกษัตริย์แต่พระศิวะทรงเป็นนักบวช There is another sculpture to which I would like to introduce you, and this is of Trivikram Vishnu. Vishnu has got many forms. So here in this form of Vishnu, there is the story that once a demon became very powerful, and he also became the emperor of heaven. So Indra was very upset about it. He went to Vishnu and requested that he should be restore his throne. So Vishnu takes form of a dwarf, and he goes to the king, to the demon king. And this demon king, whose name was Bali, he was known for his kindness, and whosoever asked him for anything, he always used to give it. So Vishnu went there as a dwarf, and he said, "I want only one thing, that is 3 steps of land, only 3 steps of land." And the Bali, the demon king, he thought he's a dwarf. He decided to give it. He accepted the offer. He said, "Okay, I'll give you 3 steps of land." But then Vishnu took an enormous form. He became huge. And what he did in first step, he measured the entire earth. In the second step, he measured the entire universe, like including the heaven. So where to put his third step? So since the demon king promised that he will give 3 steps of land, he said, "Okay, put your third step on my head." And here is the form of Vishnu, where his third step is on the head of the demon king, Bali. นะครับอันนี้เป็นภาพของพระตรีวิกรมนะครับซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบเรื่องกันนะฮะนะฮะก็อันนี้แปลงพระวิษณุเนี่ยแปลงเป็นตรีวิกรมตัวองค์ใหญ่เลยนะฮะแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นพลีเป็นวามนาวตารเห็นไหมฮะเป็นคนแคะถือร่มตรงนี้นะฮะรับน้ำจากพลีนะครับหลังจากที่แปลงตัวใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ก้าวข้าม3 ก้าวนะฮะก้าวหนึ่งก็คือโลกมนุษย์ก้าวหนึ่งคือสวรรค์นะฮะอีกก้าวหนึ่งเนี่ยพอจะไปถึงบาดาลเนี่ยท้าวพลีบอกว่าถ้าไม่งั้นเอาหัวของตัวเองเนี่ยรับพระบาทของพระวิษณุดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วพลีก็เลยได้รับพรว่าให้ไปครองที่บาดาลนะครับ And this temple superstructure is very important because now you are getting the curvilinear shikhar of a temple, which is the Nagar style. And you can see how this temple moves inward. And here each side has got a projection.
which is decorated with gavaksh. So the temple with projections on all four sides at the Shikhara is called Latin style of Shikhar. And it is on the basis of style that we distinguish one form of temples to the other form. นะครับอันนี้สำหรับตัวสิกขระนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นสิกขระเดี่ยวนะฮะซึ่งสันสกฤตเรียกว่าลาตินะนะฮะลาตินสิกขระนะครับเป็นสิกขระที่มีเส้นโค้งนะครับและตรงกลางเนี่ยประดับด้วยกุทุกครึ่งอันเต็มอันต่อกันเรียงเป็นแถบนี่นะครับซึ่งเรียกว่าขวักษะนะฮะวักษชาละ As I told you, like the corner of the walls of the temples are occupied by Dikpal, the guardian deities, and these are the guardian deities of Harihara temple: Ishan, a form of Shiva, Agni, the fire god, and Indra. Indra's iconography is an elephant, and in fact, I've seen a lot of Indra sculptures in Thailand also. So he's also the guardian deity who protects one of the directions. นะครับแล้วรอบๆเทวาลัยนี่ยังมีทิปาระก็คือเทพเจ้าเป็นผู้รักษาทิศเนี่ยรอบเลยนะครับแล้วก็ตัวอย่าง3องค์ที่อาจารย์ก็มาให้ดูก็คือพระอีสานนะฮะอีสานทางทิศอีสานพระอินทร์ทางทิศตะวันออกนะครับและพระอัคนีทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ Walls of the temples are separated from the Shikhara by a molding. So this molding is again it has got a technical name, and its name is Varantika. And Varantika has got depiction of Krishna Leela. Krishna is one of the forms of Vishnu, and his childhood stories are very popular in India. So his childhood stories are depicted here, and here is the nativity birth of Krishna, and Krishna is shown here with Devaki, his mother. นะครับอาจารย์บอกว่าระหว่างเรือนธาตุกับยอดสิกขระเนี่ยจะมีชั้นเขาเรียกเป็นคอสิกขระอันนี้ชื่อนี้ผมตั้งเองนะฮะเอาไว้ให้คนไทยเรียกกันง่ายๆคอสิกขระเนี่ยนะฮะคอสิกขระเนี่ยสันสกฤตเรียกว่าวารันทิกานะฮะวารันทิกาซึ่งตรงวารันทิกาเนี่ยก็สำหรับตัวหลังนี้มีการประดับด้วยภาพกฤษณลีลานะฮะเป็นภาพเล่าเรื่องพระกฤษณะนะฮะอย่างที่เราคงจะทราบกันดีนะครับว่าศิลปะเขมรก็มีภาพกฤษณลีลาเก่งจำนวนมากนะครับอย่างเช่นพระกฤษณะประสูติเห็นไหมฮะนอนอยู่บนเตียงเนี่ยอยู่กับเทวกีนะฮะ As in Vishnu temple, the doorway of this temple is also highly ornate, and now the river goddesses, which were earlier on the upper levels, have come downwards. So here is Ganga on Makar and Yamuna on Tortoise. นะครับตอนนี้สำหรับประตูเนี่ยก็ยังคงตกแต่งอย่างมากมายอยู่แต่ว่าพัฒนาการก็คือคงคายมุนาซึ่งเคยอยู่ข้างบนเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างแทนนะครับ From Western India, now we are moving to the Eastern India. And Eastern India, there is state of Orissa where we have found number of temples. And this is the earliest best survived temples of Orissa. It's called Parshurameshwara temple. It is in Bhubaneswar and it dates back to 7th century CE. Again, as we have seen in Sanchi temple, this temple also has two basic components: the Garbhagriha, which has got a Shivaling, and it is preceded by a mandap. But the terms in Orissa is different from the terms in the Western India. Here, the Garbhagriha is called Rekha Dev, and the mandap is called Jagmohan. So it is the same thing, but each region has got its own terminology. ครับสำหรับเทวาลัยตอนนี้เราย้ายไปที่โอริสานะครับเราไปดูที่โอริสาที่โอริสาเนี่ยก็มีสิกขระเหมือนกันนะครับมีสิกขระเหมือนกันเพียงแต่ว่าชื่อเนี่ยจะแยกต่างไปตัวสิกขระตรงคันปกฤหาจะเรียกว่าเรขาเดวูลนะฮะส่วนมณฑปเรียกว่ายักษ์โมหันนะฮะหลังที่เก่าที่สุดที่เราจะดูกันหลังเดียวเนี่ยนะครับก็คือเทวาลัยปรสุราเมศวรในเมืองภูวเนศวรนะฮะSo here is the Garbhagriha or the Rekha Deul. You can see the elevation. On elevation also the terms changes. The walls are called here Bad, the superstructure Gandhi, and crowning element the Mastak. You need not to take all that. It's just that just for the information that each region will have its own terminology. And now the walls, the Shikhar, Latin Shikhar is the same as
what we have seen in Ocean. But earlier the decoration was only of Gavaksha arches, but now we have found beautiful sculptures even at the Shikhar. นะครับ And we have found many sculptures over there, and these sculptures are primarily of related to Shiva or his family. ครับสำหรับเทวาลัยพระสุราเมศวรเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปว่า innovation ก็มีศัพท์ต่างๆนะฮะที่แตกต่างมาจากอินเดียภาคกลาง อันนี้คือของอินเดียภาคกลางชื่อนี้ แต่ว่าอันนี้คือศัพท์ของโอริสาเอง ซึ่งเขียนในภาษาโอริยานะฮะไม่ใช่สันสกฤตนะฮะภาษาโอริยาภาษาโอริสาเนี่ยพาทะคันทีแล้วก็มัสตกะเห็นไหมฮะเนี่ยสามส่วนพาทะคันทีมัสตกะข้างบนที่ผมบอกไปตะกี้นี้ว่ามัสตกะแปลว่าเสียดนะฮะตอนนี้อาจารย์บอกว่านอกจากนี้เนี่ยรายละเอียดของที่นี่เนี่ยซับซ้อนกว่าที่นั่นซะอีกซับซ้อนกว่าเทวาลัยที่เราดูกันที่โอเชียนทางตะวันตกนะฮะมีรายละเอียดต่างๆมากมายซึ่งเดียวจะนำชั้นชม So we have found 3 main sculptures in the temple on the walls, and these the 2 of them are of the sons of Lord Shiva. His youngest son is Ganesh. So he's shown eating laddus. It's a sweet, and the eldest one is Skanda or Kartikeya, and he is shown on his peacock Vahan, and he is also commander-in-chief of army of the gods. So the family members of Shiva is depicted in the principal niches of the temple. ครับถ้าเกิดคือเทวาลัยที่โอริสาเนี่ยเขาจะบอกงี้นะครับว่าซุ้มของเทพเจ้า ถ้าเทวาลัยหลังที่พระศิวะซุ้มเนี่ยจะต้องประดับด้วยโอรสของพระศิวะอย่างเช่นพระคเนศแล้วก็สกันทะนะฮะแล้วสกันทะนี่คงดูออกนะฮะว่าขี่พีคอกขี่อะไรนกยูงนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนพระคเนศก็ปวดเป็นช้างนะครับกำลังกินขนมลัดดูอยู่จกขนมอยู่นะครับ A new element which is introduced in this temple is this projection. Of course, we had 4 main projections on the Shikhara, but here is it projects little more from the wall, and this portion is called Suknas, means beak of a parrot. And here we have 2 panels of sculptures. Ravan shaking Mount Kailash. You know, the Shikhar of the temple is also compared with the Mount Meru or Mount Kailash. So here Ravan, he was a demon king, he was very powerful. So once he was passing through Kailash, and he thought like it is coming in his way, so he tried to shake Kailash. And when he was shaking Kailash, Parvati got frightened. Shiva's wife got frightened. She's shown here. So what Shiva does with his thumb, with 2 of his foot, he presses and captures Ravan in Kailash for thousands of years. So here, this kind of sculpture where Ravan is shown shaking Mount Kailash, it is called Ravan Anugraha Murti. And later on, Ravan became the most important devotee of Lord Shiva. โอเคนะครับอันนี้เนี่ยเป็นซุ้มซึ่งอยู่ข้างหน้าเทวาลัยนะครับจะมีศัพท์เฉพาะเรียกว่าสุกนาถสุกนาสะนะฮะจมูกนกแก้วนกแก้วมีจมูกป่ะไม่มีคือมีชัวร์เลยฮะถ้าเกิดหายใจไม่ออกนะฮะแต่จริงๆแล้วจมูกนกแก้วคือปากนกแก้วอะครับนะฮะคือเขาเปรียบเทียบว่าตรงนี้มันเหมือนกับปากนกแก้วนะฮะตอนนี้ที่สุกนาถเนี่ยสำหรับที่นี่เนี่ยมีภาพของพระศิวะนะครับมีภาพของทศกัณฐ์ยกเขาไกรลาศอยู่นะฮะคืออาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นการซ้อนกันทางด้านคติระหว่างเขาไกรลาศนะครับตรงนี้กับเทวาลัยทั้งหมดก็คือเขาไกรลาศเข้าใจไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นจึงทำภาพทศกัณฐ์ยกเขาไกรลาศอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วตะกี้อาจารย์บอกว่าศัพท์ที่แท้จริงของทศกัณฐ์ยกเขาไกรลาศคือราวนานุครหมูรตินะฮะมูรติซึ่งอนุเคราะห์ราวนะคือชื่อทศกัณฐ์นะว่าท้ายสุดแล้วตอนหลังทศกัณฐ์ปรับใจมานับถือพระศิวะงั้นไอ้การยกเขาไกรลาศเนี่ยแล้วทศกัณฐ์เนี่ยเหยียบโทษพระศิวะเหยียบทศกัณฐ์อยู่1,000 ปีเนี่ยไม่ใช่การทำลายทศกัณฐ์แต่เป็นการทำให้ทศกัณฐ์นั้นเปลี่ยนใจกลายเป็นนับถือไสยวนิกายทศกัณฐ์เป็นผู้ที่เป็นพรายดีโวที่ของไสยวนิกายที่เก่งที่สูงที่สุดคนหนึ่งเลยนะฮะ
จะพูดว่าไงภาษาไทยคือเป็นผู้ศรัทธาในไสยวนิกายเพราะฉะนั้นไวยชนกนิกายต้องเอาอวตารพระรามหรือเปล่านะฮะ And above Ravan Anugrah Murti is a niche which has got the depiction of Shiva as a dancer. So like Vishnu is lord of painters, Shiva is lord of dancers. So all the arts are sacred in India because the origin is from the god themselves. นะครับส่วนข้างบนเนี่ยเป็นรูปของพระศิวนาคราชนะฮะ From Parashurameshwari temple, we are moving to another site. It's called Lingaraja temple. And now the temple are becoming more and more complex. And we see that more number of mandapas or the halls are required for the ritual worship. So earlier we had only two halls, the Garbhagriha and the mandap. But later on in Odisha we find that apart from Rekha Dev and Jagmohan, we have two more mandapas. The Nata Mandir, the hall of performing arts like dances were performed to please the god, and the Bhoga Mandap, here the offerings were given to the god. So the basic elements remain there, but number of mandapas increase. นะครับคือในสมัยหลังของโอริสาเนี่ยท้ายสุดแล้วมณฑปเนี่ยต่อยื่นออกมาหลายหลังมากนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้คันบัคคากับมณฑปนี่ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่ท้ายสุดแล้วมีมณฑปต่อมาอีก2หลังหน้าตามณฑปแล้วกันนะฮะหน้าตามณฑปเนี่ยเป็นสำหรับเอาไว้เต้นรำส่วนโป๊กความมณฑปเอาไว้ถวายอาหารนะฮะและมี3มณฑปเลยนะฮะ This is Lingaraj temple complex. The site became so sacred that in due course of time, there were many temples constructed in this complex. And here is the main temple, the Rekha Dev and the Jagmohan. You can see of the Lingaraj temple. And this marks culmination of Odishan style of architecture. It has got 10 stories. And here is the Bhoga Mandap and the Natta Mandir. นะครับอันนี้เป็นภาพของเทวาลัยลิงคราชนะครับซึ่งถือเป็นพัฒนาการสูงสุดของโอริสานะฮะหลังหนึ่งงั้นคุณก็จะเห็นว่าตรงนี้คือสิกขละกับชักคโมหะเนี่ยยังอยู่นะฮะแต่ว่ามีมณฑปต่อยื่นมี2หลังเห็นไหมฮะนั่นคือมณฑปกับพวกมณฑปต่อยื่นมี2หลังนะฮะแล้วตอนนี้สิกขละเนี่ยเป็นมียอดที่สูงสุดเลยในโอริสานะครับก็มีถึง10ชั้นนะฮะ10ชั้นนี้คือนับเอาอมรกะที่แทรกที่มุมเนี่ยนับไป1ชั้นนึกออกไหมถ้านับไป10เท่ากับว่า10ชั้นนะฮะ And the mandap here, because here the shikhara is of different style. It is like piling up of stones, one above the other. So this kind of shikhar is called Phamsana. This was Latin, but this is Phamsana. โอเคนะฮะตอนนี้เราไอ้หลังคาลาดที่มันลาดต่อกันลงมาเนี่ยนะฮะเป็นรูปหลังคารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีศัพท์เฉพาะว่าพังสนะนะฮะพังสนะพึ่งเป็นการงองูตอนเสริมอนุสระอะนะฮะซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากสิกขละนี้เป็นสิกขละเดี่ยวนะฮะสิกขละทรงอันเดียวเนี่ยเรียกว่าแบบลาตินนะฮะ Another very important temple complex from Orissa is Sun Temple at Konark. The temple is dedicated to sun worship, and this was constructed in 13th century by King Narasimha Dev. And it took 22 years to complete this temple. And here you will see that the temple has got a Garbhagriha, a Jagmohan, as we have seen in the previous temples. But the Nat Mandir, which was near Jagmohan in the previous case, is now at a little distance. But all in one axis. And this temple is in bad state of preservation because of the material of which it was constructed. It was constructed by condylite, which is a very fragile stone. So the Garbhagriha has completely collapsed, and even the roof of the mandap is not existing. But it is one of the masterpieces in Indian art, and I will explain it why. So what is the name of the stone again? Condylite. Condylite. Yes เป็นหินที่ผมแปลไม่ออกเลยนะขอโทษนะฮะก็มีคนแปลออกไหมนะฮะคือเทวาลัยหลังนี้นะฮะคือเทวาลัยพระสุริยะที่เมืองปูนารักษ์นะฮะซึ่งถือเป็นมาสเตอร์พีซอย่างหนึ่งของศิลปะโอริสานะฮะเมื่อกี้เนี่ยก็มีอินฟอร์เมชันบอกว่ากษัตริย์
ที่ชื่อว่าพระเจ้านรสิงหเทวะที่1เป็นองค์สร้างนะครับใช้เวลาสร้าง20 ปีนะฮะแต่ตอนนี้เทวาลัยเนี่ยยังคงเหลือแต่ชักขโมหันตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าตะวันตกที่แยกมาตรงนี้อันนี้ถือเป็นพัฒนาการนะครับว่าหน้าตะวันตกที่แยกมาจากชักขโมหันแล้วนะฮะแต่ว่าหินที่นี่เนี่ยเป็นหินตะกี้เนี่ยนะฮะผมลืมชื่อไป นะฮะหินตะกี้เนี่ยซึ่งสภาพไม่ดีคุณภาพไม่ดีเพราะฉะนั้นเทวาลัยจึงหักพังลงมาหมดเลยนะฮะเหลืออยู่แค่นี้นั่นเองนะตัวสิกขลประทานพังหมดนะฮะแล้วตอนที่ผมไปเนี่ยอันนี้ขอเสริมนิดนึงคือมันอยู่ใกล้ทะเลครับลมทะเลพัดตลอดเวลาก็สมควรพังนะฮะ You can see the scale, like human beings are so small and even they don't even reach to the level of the platform. So this suggests the scale of the temple. It's a huge temple and the Garbhagriha and Jagmohan are planned as the chariot of sun god. นะครับสำหรับเทวาหลังนี้เนี่ยดูฐานนะครับชักตีสูงมากเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องว่าชักตีเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นรถม้าของพระสุริยะทั้งหลังนะฮะ So here you can see monumental horses. The Surya, the vehicle of sun god Surya, is a chariot drawn by 7 horses. So we see 7 monumental horses on either side of the temple, and it is being pulled by them. นะครับเพราะฉะนั้นตรงประตูหน้าเนี่ยมีรถม้า7 ตัวนะฮะลากรถพระสุริยะ And Jagmohan and Dekhadev, the platform has got 12 wheels, and these 12 wheels symbolizes 12 months of an year because Surya is the god who determines the time. So there are 12 wheels which represent 12 months of an year. นะครับมีรอบๆเนี่ยมีล้อรถ12 ล้อนะฮะแทน12 เดือนก็แสดงคือพระสุริยะเนี่ยเป็นคนที่กำหนดว่าฤดูไหนจะเป็นตอนไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีทรงเป็นผู้กำหนดเวลาด้วยนะฮะ And you can see the entire wall of the platform is intricately carved with sculpture. The lowest level is a frieze of elephants. Then we have the serpent king and queen because Nag is very important motive. This symbolizes water. So they are always present on the temple building and considered as auspicious. And then along with them are also Sura Sundaris, beautiful Apsaras. And these Apsaras believed to bring merit to the temple. And along with them are the Mithuna couples, the erotic couples, the male and female together in an erotic act. And finally, we have depiction of the court of a king. So, since it symbolizes the entire universe, so creatures from all 3 worlds are depicted on the walls as sculptures. นี่ครับที่พูดไปในตอนต้นนะฮะว่าเทวาลัยคือจะต้องสลักภาพทั้งหมดในจักรวาลนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งนาคนะฮะทั้งสิงห์นะฮะทั้งเทวดาผู้หญิงนะฮะส่วน2 สุนทรีนะฮะจากนี้หรือแม้แต่ขอดของพระราชานะในราชสำนักเนี่ยก็ต้องสลักไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วทุกหลายอย่างก็จะเป็นสัญลักษณ์มงคลด้วยนะฮะอย่างเช่นภาพเมถุนนะฮะหรือการร่วมเพศThe wheels are also intricately carved, and these are believed to be the constellations. All these figures they represent constellations, and behind it you can see each inch is carved. Even those which cannot be seen are also carved intricately. So it's known for its intricate carving in the temple. So these are constellations. This one. Yeah, these are constellations. โอเคนะฮะอันนี้เป็นภาพล้อนะฮะซึ่งมีภาพผู้หญิงแต่ละคนแทนกลุ่มดาว1 กลุ่มนะฮะเพราะทรงเป็นเจ้าแห่งจักรวาลนะฮะดังนั้นก็สลับเป็นผู้หญิงนะฮะดาวแต่ละดาวดวงสลับเป็นผู้หญิงหมดนะฮะ And here is King Narasimha Dev who constructed the temple. It's his court. And also here we can see procession of a king. So all these themes are depicted on the walls. We find portraits of the king Narasimha Dev. I'm sorry I don't have slide, but these are idealized portraits. We never had tradition of actually documenting a person. It is idealized representation of the king in his court. นะครับก็อันนี้คือภาพราชสำนักของพระเจ้านรสิงหเทวะที่1นะฮะผู้สร้างเทวาลัยนะฮะก็เห็นแล้วล้อมรอบไปด้วยข้าราชบริพารอันนี้คือเสด็จออกไปรบนะฮะคืออาจารย์บอกว่า
ในศิลปะอินเดียเนี่ยมันจะมีภาพกษัตริย์อยู่บ้างนะฮะแต่ว่ากษัตริย์เนี่ยคือไม่ได้ทำให้เหมือนจริงนะฮะเป็นไอดอลไลซ์ก็คือแสดงบอกว่าเป็นรูปคนคนหนึ่งนั่นเองไม่ได้แต่ว่าเราสามารถตีความได้ว่าน่าจะเป็นพระเจ้านรสิงห์เทวะที่หนึ่งนะฮะ So you can see the Naga king and queen in the Salilantar are the Vyala figures, the mythical figures, and also we find many erotic couples on the walls of the temple. Now, why? Because union of male and female is again a sacred process because that leads to creation. So it is celebrated and represented on the walls of the temple, and also in the Hinduism, it never asks a follower to lead life of an ascetic. A person is told to enjoy all the aspects of life, and there are 4 aspects of life which a Hindu needs to enjoy in his life, and that is dharma, the spirituality, arth, which is economy, like one is encouraged to go and earn money, then kam, desire, physical pleasure, the third purusharth, which is represented in the erotic figures. This is kam. And finally the moksha, salvation. So one is expected to go through all aspects of life, enjoy all the aspects of life, but remain. One should remember that ultimate goal is the salvation, the moksha. นะครับอาจารย์บอกว่าคือที่มีภาพเมถุนอยู่รอบๆเทวาลัยคือการร่วมเพศถือเป็นพิธีกรรมความศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งนะฮะเพราะว่าคือทำให้เกิดลูกพูดง่ายๆทำให้เกิด offerings นะฮะทำให้เกิดลูกขึ้นมาแล้วหนึ่งคือเหมือนกับพระเป็นเจ้าทรงสร้างโลกทรงสร้างคนขึ้นมาในจักรวาลทันใดการร่วมเพศก็คือการสร้างคนขึ้นมาฉะนั้นเข้าใจไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นในศาสนาฮินดูเขาบอกว่าคนเราเนี่ยควรจะมีจุดหมายในชีวิต4ประการเนี่ยครับธรรมะอัตถกามโมกษะนะฮะเรียกว่าอาสม4นะฮะดังนั้นก็ไม่ใช่แบบว่าตามดำเนินชีวิตตามธรรมะแล้วก็จะรับโมกษะอย่างเดียวนะแต่จะต้องได้มันนี่ด้วยนะฮะแล้วต้องมีการด้วยต้องมี pleasure คือการนี้ไม่ได้เรื่องนั้นอย่างเดียวนะฮะประเภทไปดูหนังอะไรก็เป็นการนะนะฮะดังนั้นต้องมี4ประการนะฮะทีนี้เราก็จะแตกต่างจากศาสนาพุทธที่จะปฏิเสธอัตตกรรมนะฮะ The temple, the Jagamohan has got an elaborate door frame. So it is further developed. You have seen in the previous temple, now its number of jambs have increased as also the lintels, and it is intricately carved. So gradually as the centuries progress, the ornamentation of the door frame would be more and more complicated. ครับประตูก็ซับซ้อนขึ้นนะครับ And here we have found 2 important sculptures. This sculpture is of sun god Surya, and his iconography is the chariot. There is a chariot of driven by 7 horses, and sun god is also he wears a kirit mukut because he is also a king like Vishnu and Indra, and then he wears a shield. And in India, sun worship has come from outside. It's not, it has come from Central Asia with Aryans. And he is the only deity who wears boots. None of our deities wears boots except the sun god because he has come from a cold climate. นะครับก็อันนี้เป็นภาพของพระสุริยะนะฮะปฏิมาวิทยาที่สำคัญคือทรงกิริตามกุฎนะครับเพราะทรงเป็นกษัตริย์นะครับเมื่อพระวิษณุถือดอกบัว2 ดอกซึ่งหักไปแล้วนะครับทรงรองเท้าบูทว่าเป็นเทพเจ้าที่มาจากเอเชียกลางนะคนขี่ม้าหนาวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คนเอเชียกลางใส่รองเท้าบูทยังไงพระสุริยะก็ใส่อย่างนั้นนะฮะแล้วก็ขี่อยู่บนรถม้าที่มีม้าลาก7 ตัวแทน7 วันนะฮะ And here is son of the sun god. His name is Revanta, and his iconography is that he rides a horse. นะครับส่วนนี้คือลูกชายของพระสุริยะนะฮะชื่อพระเรวันตะนะฮะก็ปฏิมาวิทยาคือขี่ม้าตัวเดียวนะฮะ The superstructure, the Pamsana roof of Jagmohan, you can see these sculptures which are there in the intermediary spaces, they are life-size sculptures.
So of course the slides cannot do justice, but these are huge and almost of life size, and these are primarily of the musicians as well as gods. นะครับอันนี้เป็นหลังคาของชักโมฮั่นของเทวาลัยพระสุริยะนะครับมีประติมากรรมที่เป็นดนตรีอยู่มากมายนะครับทุกชิ้นนี้ขนาดใหญ่เท่าตัวคนนะฮะ The Garbhagriha has completely collapsed. We don't know how it was originally, but we found a manuscript, a painting on a palm leaf, which suggests that it also had a Latina Shikhara. Originally, it was like that. You can see the wheels of the chariot. So it is this manuscript which suggests us that originally the Garbhagriha. ครับโชคดีนะครับที่เราแม้ว่าเทวาลัยจะพังไปแล้วเนี่ยแต่เรามีใบลานนะฮะโปรดสังเกตนะฮะใบลานมันยาวๆเห็นไหมฮะแล้วเขามาต่อกันแล้วเขียนภาพเห็นไหมฮะดังนั้นสิกขละอันนี้เป็นลาตินสิกขละเหมือนกับเทวาลัยหลังอื่นๆนะฮะมีล้อเห็นไหมฮะอยู่ที่นี่ทำให้เราตีความว่าให้ใบลานอันนี้คือวัดพระสุริยาภิกุณารักษ์นะฮะ From Odisha, now we are moving to central India, and this is the famous temple complex in Khajuraho, which is in Madhya Pradesh. And at one place we have found 25 temples, group of 25 temples, and this is the best survived temple, and it is called Lakshman Temple. It dates back to 954 CE, to the reign of Yashovarman. And again, can you identify the plan? This is again Panchayatan. Here we have the central temple and 4 other temples on the Jagati. So Panchayatan type of temple. นะครับอันนี้คืออันนี้เรากลับมาที่ภาคกลางของอินเดียนะฮะเดี๋ยวเราจะดูวัดเทวาลัยหลังหนึ่งนะครับจากเมืองคาชูโลโฮคือเทวาลัยลักษมันนะฮะเมืองคาชูโลโฮนะฮะเทวาลัยหลังนี้เนี่ยสร้างขึ้นในรัชกาลของพระเจ้ายโสวรมันนะฮะแห่งกษัตริย์องค์แรกๆของราชวงศ์จันเทระนะครับอันนี้อาจารย์บอกว่าเนี่ยจริงๆเมืองเนี่ยมีเทวาลัยหลายหลังแต่ขอยกตัวอย่างหลังเดียวนะฮะแล้วก็เทวาลัยหลังนี้ตั้งอยู่บนฐานชักตีเหมือนกันเห็นไหมฮะชักตีแล้วก็มีหลังเล็กๆอยู่อีก4ด้านนั้นเป็นผังแบบปัญจายตนะนะฮะ So the plan of this particular temple, you can see here we have the number of mandapas again is increased. We have the Garbhagriha, Mahamandap. This is the Garbhagriha, Mahamandap. Here is the Mandap. Mandap, and finally the Mukha Mandap. So there are 4 units in east-west axis. So number of the mandapas increased, but what is interesting to notice here in the central India is that all the mandapas have got a single wall. They are all inside a single wall, and only the Garbhagriha has got another wall, and this is to incorporate an inner pradakshina path, an ambulatory, and circumambulation is a very important important aspect of ritual worship. นะครับสำหรับเทวาลัยหลังนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้มีฮัลโหลนะฮะมีถึง4องค์ประกอบเลยองค์ประกอบแรกก็คือตัวสิกขละนะฮะอันที่2มณฑปยื่นมา3หลังเหมือนกันนะฮะยื่นมา3หลังเหมือนกันและแถมมีชื่อหมดเลยนะฮะชื่อหมดเลยแบบที่ไม่พูดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตกใจนะฮะมีชื่อหมดเลยแต่ที่สำคัญคืออาจารย์บอกว่าสิ่งมณฑปเนี่ยยังเป็นอาคารชั้นเดียวแต่ดูคันมาคฤหาสน์นะฮะว่ามีทางคฤหาสน์ภายในกับภายนอกแล้วมีทางประทักษิณที่อยู่ภายในอีกพูดง่ายๆคือถ้าประทักษิณข้างในก็ได้ประทักษิณข้างนอกก็ได้นะฮะซึ่งอันนี้เกิดความซับซ้อนขึ้นในศิลปะอินเดียเริ่มขึ้นตอนนี้นะฮะมีคันมคฤหาสน์ภายในคันมคฤหาสน์ภายนอกผนัง2 ชั้นนะฮะ And the shikhar in this temple is very different than what we have seen so far. Here the central shikhar is surrounded by miniature shikhar called Uru Shring. And this type of shikhar is called Shekhari style of shikhar. And after 10th century, Latina became unpopular, and it is this style which was prevalent all over the country. The Shekhari style of temple. ครับตั้งแต่วัดที่15ลงมานะฮะเทวาลัยเนี่ยเริ่มพัฒนาการขึ้นคือมีสิกขละเล็กมาประกบเห็นไหมฮะสิกขละเล็กเรียกว่าอุรุสลิงคะนะฮะส่วนมาประกบกัน
นี้มาประกบอย่างนี้เนี่ยเรียกระบบนี้ว่าระบบเสครีนะฮะเสครีเอาเป็นเสครีคือการเอาอุรุสลินทะมาประกบสิกขละประธานนะฮะสิกขละแบบนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะฮะแล้วตอนหลังแบบละตินะก็จะเสื่อมหายไปนะฮะ On elevation, like other temples, this also consists of a Vediban, Janga, you can see Vediban, Janga, Varandika and Shikhar. So here is the detail of Vediban. It has got many moldings. Each molding has got a particular name, as I told you in the previous slide. And the Vediban has got many sculptures. There are 9 sculptures around the Vediban. The first one is of Ganesh, and the last sculpture is of Durga. Because Ganesh is the first god to be worshipped, and Durga is the last one because she is the killer of demon, and she promises that all evil would be removed from life of the devotee. And in between the two are the planets, the Navagrahas. นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของฐานนะครับซึ่งมีพัฒนาการมากขึ้นผมคงไม่พูดรวดบัวเลยนะฮะแต่เชื่อผมตอนนี้เดี๋ยวดีๆผมต้องท่องรวดม้วนแต่ต้องยันจบเลยนะฮะอีกอันหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกนะครับก็คือมีซุ้มจรนำเนี่ยมีอยู่9บวก2เป็น11นะฮะอีก11ซุ้มนะฮะซุ้มจรนำซุ้มแรกคือเป็นรูปพระคเนศคือเวลาจะเดินมาทักษิณเนี่ยจะต้องบูชาพระคเนศก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเดินเวียนไปเรื่อยๆนะอีก9ซุ้มจะเป็นรูปซุ้มของนพเคราะห์นะฮะพอท้ายสุดแล้วไปจบที่มหิสาสุรมัณฑนีคือทุลคานะฮะไปจบที่ทุลคาทำไมต้องจบทุลคาเพราะทุลคานั้นเป็นผู้ฆ่าอสูรลูกควายอสูรลูกควายเท่ากับความโง่เข้าใจไหมฮะงั้นถ้าใครบูชามหิสาสุรมัณฑนีก็เท่ากับว่าได้รับโมกษะนะฮะคือความโง่นั้นออกไปจากตัวนะฮะ The Janga, the walls of the temples are decorated with a number of sculptures. Again, the images are of deities as well as the Mithunas and Sura Sundaris. So Sura Sundari, you can see here, is a lady and she has got a thorn in her foot. So this man is helping her to take this out. Now this man is not small. In reality, it is the scale. This lady is so charming that he decided he could give anything to please her. So in scale, he has gone down. And in fact, there is a story that, like there was a teacher who said the last lesson of the teacher to his disciples for that a man can win over everything except over the woman. So the disciple disagreed. He said, no, I can attain moksha and I'm so learned. He was very proud of his meditation. But one day what happens to the hermitage of that sage comes a beautiful woman, and this disciple happened to see her. So he wanted to have her at all costs. So this lady asked her that, okay, carry me on your back to my father's home, only then I will marry you. So when this disciple, he agreed to carry her on his back, and when they were in the middle way, the teacher said, the lady said that, then learn the truth which I understood earlier. Actually, the lady was none other than the teacher in disguise, and he gave the final lesson to the men. So here, the women is shown hierarchically superior than the men. โอเคนะฮะแต่มีนิทานประกอบด้วยนะฮะอันนี้เป็นเรือนธาตุนะครับฮัลโหลซึ่งมีประติมากรรมประดับอยู่มากมายนะครับรวมทั้งรูปมิถุนะรูปเมถุนแล้วก็รูปเสารสุนทรีเสารสุนทรีเนี่ยเป็นเทพีนะฮะประจำสวรรค์นะหรือเอาอักษรเนี่ยนะฮะอยู่รอบเลยแล้วก็คือเสารสุนทรีคนนี้กำลังมีอะไรมีเส้นต่ำเท้าบอกเฮ้ยเส้นต่ำเท้าด้วยนะฮะก็เรียกผัวมาไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่ที่เองนะฮะผัวตัวเล็กนิดเดียวนะฮะว่าผัวเนี่ยนะฮะท้ายสุดแล้วก็ต้องเป็นไงครับก็เริ่มเล็กกว่าเมียอยู่ดีใช่ไหมนะฮะเมื่อกี้อาจารย์เลยเล่าที่ผ่านให้ฟังนะฮะว่ามีอาสมหนึ่งนะฮะแล้วก็ครูอาจารย์เนี่ยบอกลูกศิษย์บอกว่าท้ายสุดแล้วบทเรียนสุดท้ายคือทุกคนจะตกอยู่ในอำนาจของผู้หญิงนะฮะถ้า
นะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะบรรลุรูปสาจงอย่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้หญิงลูกศิษย์บอกว่าโอ้ยไม่ดอกเราบอกว่าไม่ตกอำนาจอยู่ภายใต้อำนาจของผู้หญิงดอกนะฮะวันหนึ่งมีผู้หญิงสวยๆมานะลูกศิษย์ก็โหสวยจังเลยนะผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันเธอจงแบกฉันไปที่บ้านพ่อของฉันเดี๋ยวฉันจะพาสู่ขอนึกออกไหมฮะนะเขาแบกไปเขาแบกไปกลางทางเหรอเอ้าทำไมตัวเองทำเรื่องเง่าๆอย่างนี้เพิ่งรู้ตัวนะแต่แบกไปกลางทางนะฮะก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าท้ายสุดแล้วผู้หญิงคนนั้นคือรูปจำแรงจากอาจารย์ตัวเองจำแรงเป็นผู้หญิงสวยทดลองใจสิทธิ์นะฮะอาจารย์เลยเทศโปรดเธอรู้ท้ายว่านี่ไงเห็นไหมนะฮะว่าท้ายสุดแล้วเธอก็โดนผู้หญิงหลอกนะฮะต่อไป So this is the Varandika, which separates the wall of the temple from the superstructure, the Shikhar. นะฮะอันนี้คือวรันทิกานะฮะคอสิกขละนะฮะซึ่งแบ่งระหว่างเรือนธาตุกับตัวยอดสิกขละนะฮะอันนี้ก็คือตัวสิกขละที่ผมพูดไปแล้วตะกี้นี้นะฮะว่ามีสิกขละเล็กๆประกอบ So as we move from Mukhamandap towards the Garbhagriha, the height of Shikhara increases, and this is to create the impression of the range of mountains, because Shikhar is compared with Mount Meru or Mount Kailash, which is abode of the god. นะครับถ้าเกิดว่าคุณมองหน้าเนี่ยคุณเห็นว่าสิกขละเนี่ยมันค่อยสูงไปเห็นไหมฮะมันแบบค่อยๆสูงไปท้ายสุดไปซับซ้อนที่สุดที่สิกขละคือประหนึ่งว่าเป็นภูเขาเพราะพระเป็นเจ้านั้นประทับบนภูเขาจึงต้องจำลองสิกเทวไลยให้เหมือนภูเขานะฮะ This temple has got sculptures not only on the outer wall, but it is also richly carved. The inner walls are also richly carved, and we have found many sculptures on the inner walls. But I am introducing you to the Garbhagriha, which has got a Saptashaka door frame. Here is the door frame. So now the door frame is heavily complicated. It has got not only depiction of the river goddesses, but also the Navagrahas and other deities. นะครับก็เมื่อเข้าไปในคันพกฤหัสเนี่ยก็จะมีประตูที่ซับซ้อนนะฮะประตูที่อาจารย์บอกคำหนึ่งที่หลุดออกมานะฮะอาจารย์ลืมอธิบายไปนะฮะคือคำว่าสาขานะฮะสาขาคือจำนวนของกรอบประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปที่อินเดียนะฮะแล้วเขาบอกว่าประตูเนี่ยมี3 สาขาถึงว่าประตูมี3 กรอบซ้อนกันฮัลโหลอันนี้สำหรับอันนี้เป็น Seven Chakras ก็คือประตูที่มี7 กรอบซ้อนกันนะฮะมันจะมีพัฒนาการศึกษาพัฒนาการจากกรอบประตูที่ซ้อนกันได้นะฮะว่ามีกี่สาขานะฮะครับ Inside is this is the main image which is in the Garbhagriha. This is Vaikuntha Vishnu, and Vaikuntha is in this form of Vishnu. He is shown with 3 heads. The central head is of human being. The head on the right is of a lion, and on the left is of a bull. So here, these are the 2 incarnations of Vishnu, Narasimha and Varaha. นะครับอันนี้เป็นประติมากรรมประธานที่อยู่ในเทวาลัยลักษมานมังคุชโลโหนะครับเป็นรูปของพระวิษณุ4 หน้าแต่หน้าที่4มองไม่เห็นนะฮะอยู่ข้างหลังพระวิษณุ4 หน้าแสดงออกเพียง3 หน้าคือพระวิษณุเองนะฮะและนรสิงห์และวราหะนะฮะเพราะทั้ง2 ภาพนี้เป็นอวตารของพระวิษณุทั้งหมดนะฮะปางนี้เรียกว่าไวกูลถวิษณุนะฮะAnd inside the Garbhagriha, as you can see, this is the Pradakshina path, and on the Pradakshina path there are many sculptures, and in that, this is one such sculpture. This is of Varaha incarnation of Vishnu. Vishnu had 10 incarnations, 10 forms of Vishnu, and this is one incarnation where he takes form of a Varaha. Body is of human being and the face is of a bull, and he has rescued goddess Earth from a demon. ครับอันนี้เป็นอันนี้ที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยครับว่าในคันมฤหะของลักษมานเนี่ยมี2 ชั้นอันนี้เป็นชั้นในตะกี้เราเห็นชั้นนอกถูกไหมฮะชั้นในเนี่ยเต็มไปด้วยประติมากรรมแล้วก็มีทรงซุ้มประธานเนี่ยเป็นภาพสลักอวตารของวิษณุอย่างเช่นอันนี้เป็นวราหาวตารนะครับ
เราเลยทราบกันดีว่าเป็นอวตารเป็นหมูป่าเพื่อช่วยพระภูมิเทวีนะฮะหรือเทวีแผ่นดินให้ขึ้นมาจากน้ำนะครับ Each inch of the Pradakshina Path is lavishly carved. You can see Sura Sundaris, the Vyalas, as well as the sages. Number of sculptures are depicted on the walls of the inner Pradakshina Path. เนี่ยนะครับมีทั้งภาพสลักมีทั้งเสาราชสุนทรีเห็นไหมฮะอันนี้ทำอะไรอยู่ฮะส่องกระจกสวยไหมนะฮะว่าส่องกระจกว่าตัวเองสวยหรือเปล่านะฮะก่อนออกจากบ้านอย่างเงี้ยนะฮะเวลาไปดูประติมากรรมอินเดียหรือดูแล้วแบบว่าคือแต่ละนางเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะฮะสนุกมากนะเสาราชสุนทรีมีสิงห์นะฮะที่มีเขาแพะซึ่งเรียกว่าพญานาคอยู่แทรกอยู่ด้วย So this is to compare the two most important forms of Shikhara. The Shekhari style, which we have just seen on the Lakshman temple, the main Shikhar surrounded by miniature Shikharas, and the Latina style, where we have got projections, the central projections on all four sides, and there are many stories divided by Amlakas. นี่นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะสรุปนะครับในช่วงแรกเนี่ยอาจารย์บอกว่าขอให้เข้าใจสิกขละสองแบบก็พอนะฮะแบบแรกคือละตินสิกขละนะฮะคือสิกขละเดียวนะฮะถ้าดูแล้วเนี่ยเกตประธานเนี่ยหรือเกตพัทละเนี่ยเกตตรงเนี้ยมันจะวิ่งตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปถึงข้างบนโดยที่ไม่มีสิกขละเล็กๆแบบปัดรู้ไหมฮะนะฮะแต่อันนี้เห็นไหมฮะว่าสิกขละอันเนี้ยประธานเนี่ยถ้าเราไล่เกตประธานไปแล้วไม่มีสิกขละเล็กๆประกบเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่าระบบเสครีนะฮะสิกขละเล็กๆอันนี้เรียกว่าอุรสริงคะนะฮะอุรสริงคะอยู่นี้นะฮะเพื่อฮัลโหลนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเนี่ยมันแสดงฟอร์มของภูเขาด้วยเพราะภูเขามันซับซ้อนนะฮะโอเค so ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพักก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาอีกกี่นาทีครับ ตอนนี้ก็2:45นะคะงั้นเดี๋ยว